Twatunganije igikorwa mu mugambi twise wo kugwiza ibiti kama mu Burundi. Ico gikorwa cari ico gutera ibiti ku musozi twita Musumba. Ico gikorwa tukaba twagitunganije nk'ishirahamwe World Merit Burundi, dufashwe mu mugongo n'ishirahamwe ryitwa Emerald Plan Foundation riri mu gihugu ca Australia. Tukaba twateragiye ibiti bishika 7000, aho twashimye kubitera ku nkengera z'uruzi twita Dangari n'uruzi twita Kinuke, aho twabiteye hino no hino ku ruzi. Tukaba twahisemwo kubitera hampande y'uruzi. Murabona igihe tugezemwo, novuga ngo dusa n'abacerewe gutera ibiti. Tubiteye hasigaye, nk'uko abajejwe gukingira ibidukikije canke ibi vyo kuraba ivy'ikirere batumenyesha ko muri uku kwezi kwa gatanu imvura izogwa indwi 3 gusa, tukaba dusigaranye indwi 2 kugira imvura igwe. Ubwo bwoko rero bw'ibiti twahisemo gutera ni ibiti kama, igiti neza na neza twita umunsange mu Kirundi. Hama ico giti, turavye izo ndwi 2 zisigaye, ntabwo badufise ko kitazokura. Ni naco gituma twacegereje hampande y'inkengera z'amazi. Ntikiri muri vya biti ubwa mbere hoho bikamya amazi, aho nobaremesha. Ni igiti kigira umuzi muremure kimanuka mu kuzimu, ku buryo kidashobora gutuma haba gukama amazi. Ni ahubwo kiri no mu biti amababi yavyo aza kongereza akanovera aho hantu giteye. Abo bana rero twarakoranye mu gukora ubwo buhoho bukorwa mu mahuba y'ibitoki, kuko twari murazi yuko na leta hariho umugambi wo kurwanya utumwanya tutabora. Nico gituma twanse gukoresha tujya tumwanya twari tumenyereye gukoreshwa hano mu Burundi. Turiko turiyumvira ko abanyamitahe bo kwiyumvira gushiramwo igisata co kubihinguramwo imiti, kuko ni ibiti bifasha mu buvuzi. Turafise rero ubwoko bwinshi bw'ibiti tugomba gupima. Rero tugasaba yuko ubwa mbere ayandi mashirahamwe canke na leta yoshigikira ico gikorwa co kugwiza ibiti kama. Hama turasaba gushigikirwa muri ibi vyo kugwiza ibi biti. Tugasaba yuko aha twe twapimiye, murumva turi bake, twakoze ivyo uko tungana, mugabo mu gihe Uburundi bwose bwofatiye ingendo yo kugwiza ibiti, usanga bigenze neza. Hama turanashimira na leta, murazi yuko yarashizeho umugambi yewe Burundi urambaye. Natwe novuga yuko iki gisata twatereyemwo twaje twogera ku vyo leta yashizeho, ivyo vyo vya ewe Burundi urambaye, duca duhitamwo gusa kugwiza igiti kitari kimenyerewe, ico giti c'umunsange casa nikiriko kirazimangana ku gataka c'u Burundi. Murumva ko twakironse mu ntara ya kure, Cankuzo, bigaragara ko ngaha anye usanga ata hafi kiri.